Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Arnavutluk Lüsensiya. Bura Lüsensiya. Lujna. Arnavutluk Lujnia'daki montajımız devam ediyor. 10x60 ebatındaki makaslı üçgen yarıvel çadırımızın Çağrı isimli modelimizin birinci mahyası şu anda montalanıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğumuz mahya şeffaf, içeri gayet aydınlık. Aynı zamanda şurada görmüş olduğumuz gibi arkadaşlarımız kuşluk sistemini bakın kuşluk, yani güneş girer, ışık girer. Onun üzerinde bir tel vardır. Bol hava girişi ve bol hava çıkışı. Bol hava girişi ve bol hava çıkışı arkadaşlar. Buralardan kanatlı hayvanların girişi dışarıdan yasak. Ne yemlerinize zarar gelir, ne kanatlı hayvanların getirdiği hastalıklar size gelir bu şekilde. Şu anda ikinci mahyamız takılıyor arkadaşlar. Çağrı isimli modelimizin. Abim teşekkür ederim. Hoş geldin Orhan abi. Sayın Usta'nın da selamı var. Üçgen yarıvel makaslı Çağrı modelimiz arkadaşlar. Daha öncesinde bu mahyaların altına giriş vardı. Hava girişi çıkışı vardı fakat kuşlar giriyordu. Üzerine branda çektiğimiz için içeriye aydınlık girmiyordu. Bu sorunları şu anda hallediyoruz arkadaşlar. Murat Çelik abim Serkan Erözgün biraz sonra cevap verir. Şu anda kumandadayım. Drone'un kumandasındayım. Teşekkür ederim Murat Çelik abi. Ha? Hoş geldin Skul abi. He, tamam. Güzel. Çok güzel. Tek devlet, Tek millet dedi. tek millet, tek vatan. Skul abi tek devlet, tek millet, tek vatan sloganıyla çadırı ziyarete geldik. Normal standart çadırlarımızdan biraz daha fiyat farklılığı var arkadaşlar. Bunu konuşarak, istişare yaparak fiyatını öğrenebilirsiniz. 0534 229 96 60. Şamil abi hoş geldin. Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun. Ne yaptın abi? Bitirdin mi montajı? Sana da kolay gelsin aynı zamanda. Sen de Bursa'daydın dün itibariyle zannedersem. Yarın itibariyle tamamen çadır bittikten sonra tekrar canlı yayın yapacağım. Arkadaşlar bu çadırın yan pencereleri pimapen, aynı zamanda yan pencereler de akıllı sistem, içeriye doğru açılıyor. Hava sirkülasyonu telimiz yine mevcut. Şurada yeni bir tarafı arkadaşlarımızın yaptığı uygulamada dört bir tarafı vidalanıyor. Ondan sonra tekrar vidalandıktan sonra arkadaşlar üzerine şeffaf, şurada görmüş olduğumuz şeffaf. Hoş geldin abi. Nasılsın? Selam olsun abi. Takip eden arkadaşlar bilir. Evet. Şöyle. Çağrı isimli modeli Ekin Çadır'da Arnavut montajına devam ediyoruz arkadaşlar. Çadırın ebatı 10x60 metre ebatında 12 tane pimapen pencere, yine pencerelerden cam olduğu için rahatlıkla güneş ışığı giriyor. Bu pimapen pencere biraz fiyatları pahalı. 2 sene önce bir çadırımızda kullanmıştık. Fiyatları biraz pahalıya geliyor. Buna yönelik de bir çalışmamız var arkadaşlar. İnşallah pimapen pencerelerinde fiyatlarını biraz düşürecek şekilde kendi sistemimizi geliştiriyoruz. Hasan abi merhaba.
Teşekkür ederim. Hoş geldin abi. Cümleten merhabalar arkadaşlar. 1061 çadırda bir atlamalı, bir mahya takmalı şekilde 14 adet mahyamız var bu çatıda. Çadır bittikten sonra iç ortamı inanın o kadar aydınlık ki sanki led lambalar yanmış gibi bir görsel oluşuyor. Gündüz vakitlerinde içeride ışık yakmaya gerek yok. En önemlisi de hayvanların güneş ışığına ihtiyacı olduğundan dolayı bu şekilde çadıra bu şekilde çare bulduk. Adı da zaten çare olarak kaldı bu çadırın. İnşallah memleketimize hayırlı uğurlu olur. Elimizden geldiği kadar fiyatı şişirmeden, kabartmadan çadırın üzerinde hayvancılara yönelik, üreticiye yönelik ne şekilde bir üretim yapabiliriz. Onun gayreti içerisindeyiz. Mümkün olduğunca ekonomik ve sağlam kullanışlı sistemlerle mücadele etmeye çalışıyoruz. Gücümüzün yettiği kadar, fikrimizin erdiği kadar. Şu anda yine bir mahya açıldı. Üzerinin telini bir göstereyim şöyle yakından. Biraz zoom yapayım arkadaşlar. Biraz seste bir problem olabilir. Şu anda teli üzerine oradaki mahya demirinin kenarına vidalıyorlar arkadaşlarımız. İnanın ki bir binadan çok daha elverişli bir çadır arkadaşlar. Hiç korkmadan yaptırabilirsiniz. Makas arası buradaki yine 2 metre. Et milim kalınlığı 2 milim makasların. Tabii ki bunun fiyatıyla 1,5 milimlik makasların fiyatı bir değil arkadaşlar. Bunlar tek tek ayrıntılı bir şekilde konuşarak, istişare yaparak fiyatlar belirleniyor. Fiyatlar ancak ve ancak malzemelerden. Teşekkür ederim Birol abi. Fiyatlardan ancak ve ancak malzemelerden çalarsak fiyatlar düşer arkadaşlar. Yani adı kampanya oluyor ama ne yazık ki malzemenin özellikleri zayıflatılıyor. O şekilde fiyat düşüyor. Ben her zaman videolarımda anlatıyorum. Şu şekil çadır yaptırın. Sorumlusu ben olayım. Hangi firmaya yaptırırsanız yaptırın. Süleyman abi merhaba. Hoş geldin emmoğlu. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Çağrı isimli modelimiz. 14 adet mahya takılacak bu çadırın üzerine arkadaşlar. 10 çarpı 60 metre uzunluğunda. Yan camlar yine pimapen şeklinde cam. Yani daha önce akıllı pencere sistemi vardı. Yine kullanıyoruz akıllı pencere sistemini. Bu pimapen pencereler biraz fiyatları kabarık. Ona yönelik de bir çalışmam var. Yine aydınlık girecek şekilde bir tasarımım var. İlk bu senenin 2019'un 7. ayına 8. ayına onu da yetiştireceğim. Sırf sizler için elimizden geleni fiyatı düşürmek babında uğraş veriyoruz arkadaşlar. Ne kadar uygun olursa üreticiye çadır o kadar güzel olur. Tabii uygunluktaki kasıt tamamen ucuz olursa malzemeden çalmadan olmuyor. Boşuna demişler demiş. Şamil abi bir yazı geldi ama okuyamadım. Facebook online. Facebook online. Canlı yayındayız. Sıkıl abi. Şeyi anlatıyorum. Kullandığımız materyalleri söylüyorum. Teknolojiyi söylüyor. Ha senin oraya göndereyim mi? Evet. Çorum'a doğru gidelim. Burada da bir Çorum köyü var. Burada da bulduk bu Çorum köyü. Senin nerede çiftlik? Şu bacağına bağla. Nereydi? Sukul abi. Heh. Sukul abinin mekanına doğru bir gidelim şöyle. Nereye geçiyor? Bu yer var orada bak. Biraz surat alalım. Evet. Gidiyorum Sukul abi senin mekana. Farm. Evet. Görebiliyor musun evi Sukul abi? Hangisi senin ev? Şura. Şurası değil mi? Yes. Aynen öyle. Burası senin değil mi? Home. Sukul abi. Cami? Orada. O camiye gidemez de ama şuradan çeker. Sukul abi burası bizim değil mi? Evet. Şurada iki adet kümesimiz var. Sukul abinin. Sandviç panel. Bu panele alternatif olarak
Evet, bir de arkada var. 3 adet şeyimiz var. Bir de burada 10x60 ebatında gayet üst model A kalite Sukulbeyn 10'u 60 hayvan barınağı. İnşallah diğer çadırımıza, bu çadırın arkasına yakın zamanda Sukul abi burada bir performans gösterecek, bakacak. Çadır güzel mi, faydalı mı, olumlu mu? Hazır konsept. Konseptine bakacak. Tecrübesini deneyecek. Ondan sonra arkaya nasip olursa bir çadır daha buraya hindiler için bir yer yapacağız. Bak şeffaf, ne güzel. Çok güzel oldu abi ya. İçeriye baktın mı Sukul abi? İçeriye bak. Değil mi? İnanın öyle bir güzel hareket yapıyor ki. Güzel anlamında. Şöyle yere indireyim. İçerideki bir görüntüyü size aktarmak istiyorum arkadaşlar. Bakın. Daha ben birkaç gün buradayım. Çadır bitse de 2 gün 3 gün buradayım. Yayına devam edeceğim. Evet. Suku abi bana yardım ediyor. Teşekkür ederim. Nasıl çadır? Güzel güzel dedin ya bana. Güzel güzel. Çok güzel. Tamam abi. Bir saniye. Ekran gitti. Bakın arkadaşlar. Şu üste bakın. Sanki bir floresan led lamba yanar gibi aşağıya ışık veriyor arkadaşlar. Şu anda daha 3. açılım. Yanlarda da pencerelerimiz var. Şurada görmüş olduğumuz pencereler. Onlar da açıldığı zaman burası tamamen aydınlık olacak. Tamamen aydınlık olacak. Allah izin verirse. Şeffaf, çok güzel. Evet, finish. Finish. Aynen. Low. Evet. Yok, kamera yok. Yayını burada sonlandırıyorum. Yarın ve bir gün tamamen komple bittiği zaman daha bir güzel canlı yayınla karşılaşacağız arkadaşlar. Aynı zamanda çadırın videosu YouTube, Facebook'a ayrıyetten video şeklinde çekip yayınlayacağız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.